Шупашкарти общество транспортне ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Хӑш-пӗр маршрута пачах пӗтерӗҫ, пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе улӑштарӗҫ. Теприсен ҫул ҫӳревне тӑсӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Транспорт ҫул ҫӳревне улшӑнусем кӗртиччен Ленинградри транспорт инфратытӑмӗн институчӗ тӗпчев ирттернӗ. Халӑх хӑш автобуссемпе, троллейбуссемпе ытларах усӑ курнине, пӗр ҫулсемпе ҫӳрекен транспорт шутне тӗпченӗ. Ҫавӑн пекех халӑх хушшинче ыйтӑм ирттернӗ. Наука ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвӗ вара ҫакнашкал. 21 маршрута пачах хупмалла, 15-шӗн ҫул ҫӳревне улӑштармалла. Троллейбуссемпе пысӑк тата вӑтам автобуссем хушӑнӗҫ. Маршруткӑсенче ытларахӑшне ҫул ҫине кӑлармӗҫ. Так как все маршруты. Хулара пурӑнакансенчен ҫӑхавсем нумай. Эпир хамӑр та куратпӑр халӑх мӗнле турттарнине. Ытларах ҫӑхавсем коммерциллӗ автобус тӗлӗшпе нумай. Вӗсем ҫул ҫӳрев правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ, хӑвӑрт ҫӳреҫҫӗ, юраман ҫӗртех пӗр-пӗринчен иртсе каяҫҫӗ. Халӑха юраман ҫӗрте кӑлараҫҫӗ е лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе улӑштармаллах тесе шутлатпӑр. Паян ҫул ҫинче 62 автобус пулсан ку хисепе виҫӗ хут ӳстерме палӑртнӑ. Маршрутлӑ таксисен шутне вара 488-тан 128 ҫеҫ хӑварма йышӑннӑ. Пысӑк автобуссене халӑха турттаракансен хӑйсен туянмалла пулӗ. Ҫакна валли вӑхӑт парӗҫ. Хула администрацийӗ вӗсемпе вӑрах вӑхӑтлӑха килӗшӳ тӑвӗ. Ҫавӑнпа та тӑкакланса шар курас хӑрушлӑх ҫук. Проекта пӗр кунта пурнӑҫламӗҫ. Ҫавӑнпа та ку никамшӑн та кӗтменлӗх пулмӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе унта улшӑнусем те кӗртме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Мария Леончик, Игорь Зверев.